Tervist, ma olen Ardo bändist Dead Furies ja me oleme esinenud templis päris mitu korda. Kui ma õigesti mäletan, siis äkki kolm-neli korda ja kõik korrad on olnud väga-väga siuksed meeleolukad, et nagu raske on isegi võib-olla hetkel ette kujutada, et kui nüüd võimalus on jälle taas uuesti hakata esinema, siis raske seda ette kujutada, et seda kohta enam ei ole ja et meil ei olegi nagu Pärnus tegelikult päris sellist kinda peale kohta, kuhu siis esinema minna. Ja kuidagi isegi kui nagu võib-olla igakord ei olnudki nagu, oleb muidugi nagu hooajast ka, et võib-olla, et igakord ei olnudki see klubi siis nii väga nagu täismaja, aga isegi kui oli nagu 30-50% majast täis, siis ikkagi jäi sellest templi nii-öelda vastuvõtust ja sellest selle klubi interjööris, selle klubi soojusest ja üleüldiselt meeleolust jäi siuke hästi soe tunne sisse, et ükskõik mis alati oli sinna nagu hea tagasi minna ja alati oli seal väga tore selline atmosfäär õhus, et iga kord siis läksime alati siukse suurepärase tujuga sealt tagasi koju, et ei tekinud sellist tunnet kunagi, et oleks nüüd siis kuidagi vale otsus olnud nagu parasjagu teha seal kontsert. Ja siis, kui see uudis tuli, et seda kohta enam ei eksisteeri, siis muidugi tekis selline kohe siuke tühimik nii-öelda südamesse tühimik ka nagu klubi maastikule. Nii et kui nüüd see info nüüd tuli, et on võimalus, et see klubi taas elustuks võibolla siis nagu uues kuues, mis on ka isenesest väga huvitav ja väga põnev, siis kohe tekis tunne, et tahaks oma toetava käe siia nagu alla panna. Ega muud toetust ma ei oskagi hetkel teha kui seda, et lihtsalt anda omapoolne tagasiside ja siis omapoolne nii-öelda selline nagu suuline ja emotsionaalne toetus, et kui sellest on abi, et kedagi nagu veenda, et kas seda klubi siis nagu on vaja, siis vähemalt mina annan oma 100%-lise toetuse ja ma loodan, et see inimestele korda läheb. Ja tõesti, Dead Furiesel on olnud seal väga kift kogemusi ja kuidagi nagu Pärnu on tõesti väga selline, ütleme nii, et võib öelda, et kohe pärast Tallinnat number 2 koht, kus kohe kindla peale tahaks oma plaati esitleda ja kindla peale tahaks nii-öelda nagu tuuri siis nimekirjas nii-öelda kuupäev ära broneerida. Et ja ma tõesti loodan, et see asi, et see need kavatsused lähevad läbi ja ma loodan, et Pärnu leiab omale ühe väga kifti mitte ainult siis nagu rockiklubi, vaid üleüldse sellise kultuuri nagu muusikalise kultuurikeskuse, et seda on igasse linna vaja ja ma loodan, et tõesti, et nagu Pärnu leiab selle koha, nii et Ardo annab omapoolse toetuse koos bändiga Dead Furies ja loodetavasti siis näeme selles uues klubis peagi. Nägemist, kena päeva!